Mirin. Nah, kalau kita lihat tadi fotonya gagah banget tuh. Ganteng bener. Ono adalah legend Betawi, Kong Haji Mirin Kumpul. Ini putra dari Kong Kumpul bin Modo. Ah, Kumpul bin Modo lahirnya Haji Nirin Kumpul. Eh, lahir lagi Ucup Nirin. Mudah-mudahan pada berkada. Ini adalah legend Betawi yang sempat nge-booming dulu di Pepesan Kosong. Najar Amir jadi juragan, Nirin Kumpul jadi bujangnya. Ini dia. Ini dia suaranya garing kayak kerupuk emplang. Heh, ngomong-ngomong, pokoknya kita selalu setia, maksudnya selalu ceria. Modalnya orang pengen hidupnya jadi tentram itu usaha, usaha dan usaha. Pokoknya kalau kita usaha, hidup kita jadi senang, ya, umur kita jadi panjang. Jangan lupa, kembang kuncup ada di Jabon. Bang Ucup Mirin hari ini mau ke kebun. Siap-siap dulu. Nah. Kong, bon udah pada bala. Saya mau bebersih-bebersih alias bebenah-bebenah. Nah, ini kayaknya ini udah mulai rindang. Dulu kita tanam setengah meter, sekarang udah hampir kurang lebih 2,5 meter. Tahu apa namanya? Ini namanya jambu cinta. Jambu cinta. Ini kita dapat dari temen. Udah pada bawa pentol, tapi buahnya itu kan, oh buahnya dari situ kan kecil. Itu bukan buahnya, itu cucu buah. Hai, sini sayangku. Come here. Come here, sini, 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 sini. Aduh, aduh. Sini. Nih, cucu. Cucu kita biasa ini. Muka ngaduk-ngaduk, tapi nggak apa-apa, senang. Ini namanya pohon kedongdong. Oh, jangan begitu dong. Dongdong. Dongdong, dongdong. Ini jambu cincalo. Udah mulai bau pada pentil. Ya kan, belum mateng lah dipetik. Hey. Senang kan? Hey, Oh. Coba lihat. Mana coba lihat sini, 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 dongdong, coba lihat. Kong lihat si dongdong ah. Dongdong sini, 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 sini. Sini kong lihat dongdong sini, sini. Kong jajal sini buahnya. Sini. Apa namanya nih? Apa namanya? Ini namanya dongdong ya? Waduh, waduh. Sini duduk, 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 duduk. Ini namanya kedongdong. Kamu satu, engkong satu, ya. Lihat sini. Ini sebenarnya belum gede, ay. Ada giginya nggak? Kagak kuat, giginya di depan doang. Nih, kong retakin ya. Ini kagak ada apa namanya dalamnya. Kalau kata kita cangkrangnya. Ini bedanya dongdong sama yang lain, ini nggak ada cangkrangnya. Kita coba dulu ya. Sini kamu duduk sini, duduk, duduk, kamu duduk, kamu duduk, kamu duduk. Duduk sini. Nah, coba dulu ya. Nggak asem nggak? Kamu sini. Mau jajal, jajal dulu dikit. Gimana rasanya? Rasanya gimana? Rasanya gimana? Asik gak? Asik gak? Hei, rasanya gimana rasanya? Rasanya gimana sayang? Rasanya gimana? Mantep. Asik. Nih, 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 kalau mantep nih. Dah. Ah. Deh. Ini namanya pohon duku. Pohon duku. Ini kalau udah berbuah, cabang-cabangnya ini rame nih, mau buah-buahnya. Cuma sengaja ini kita tanam di sini buat nanti anak cucu di kemudian hari. Ini umurnya baru 1 tahun 3 bulan. Coba nanti kalau andai kata umurnya udah hampir 6-7 tahun, dia baru ngerasain duku, tapi nggak apa-apa. Kita lagi ngajarin cucu-cucu kita untuk belajar berkebun, ya. Kalau kita pandai berkebun, mudah-mudahan ya hasil juga bagus. Oke, siap? Oke. Ya dah. Nih, ini limo, tapi buahnya belum ada. Kemarin yang bisa dipanen. Ini limo nih. Kalau kita sambel nyambel, kalau nggak ada limonya kurang sedep. Ini pakai limo. Apa namanya nih, Ai? Limo. Ini. Nah, sampai lagi. Ini namanya jambu kristal. Kristal. Oh, jambu kristal. Tahu gak klub bola yang ada di Barcelona? Ini ngambilnya dari jambu ini. Kalau pengen tahu namanya kristal, apa namanya? Crystal Palace, ya kan? Ini grup dari Spanyol. Ini Crystal Palace. Ini namanya jambu kristal. Tuh, ya kan? Ini sebenarnya udah siap dikeredongin, tapi masih kecil. Kalau kita keredongin nanti dia ngap, rontok sendiri buahnya. Jangan dulu deh. Ini yang di samping jambu ini namanya ada apel. Apel masih pada piak-piak tuh. Tapi jangan dikata piak ya, rasanya bung. Rasanya temen ini. Kalau kita makan ini pasti ketagihan dah. Tuh. Ini buahnya biasanya udah banyak di sini karena bocah ponak-ponakan lagi pada banyak main di sini, tapi nggak apa-apa. Saya senang. Ini, waduh, wah senang banget hari ini. Hari ini gue senang banget, ya tanaman gua udah pada berbunga, terus berbuah, ya kan? Ini namanya mangga harum manis. Kenapa harum manis? Nggak tahu dari sonanya kali udah namanya. Dari sonanya harum dan manis. Kita lihat dulu bunga-bunganya, udah coba tuh lihat tuh kan teman. Uyuh, ini buahnya lihat ya betul, dialemin banget tuh. Ini biasanya udah berkembang begini, paling kagak bangsa 5 atau 10 biji dia pasti berbuah, bakal jadi. Tuh. Ya kan? Tuh, lihat. Tapi wih, lihat tuh. Ya kan? Coba ngapa lihat deketin. Ini buah harum manis udah berbuah 2 biji. Wes, bentar. Ini bocah, aduh, cucu gua, banyak kemana sih lagi? Tapi ini kalau kagak diamanin bisa repot nih. Wah, ngerinya codot-codot, codot pala hitam. Kenapa apa nih? Kalau nggak dikeredongin, waduh. Ini bukan karena rasanya loh, pandangan matanya aja. Kalau kita udah dipandangin matanya, wih, kita keredongin dulu. Lihat, caranya begini. Keredongin dulu. Tuh, ya kan? Keredongin. Hei, Pok, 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 hei, Pok. Kalau tidur, dengerin kong. Kalau tidur banyak nyamuk pasti dikeredongin kan? Iya, iya, iya dia, iya daripada benjut. Ini aja lah tuh mangga kita dikeredongin. Kalau nggak dikeredongin, ya ini disebut codot pala hitam ya. Ini cucu gua. Ya, tapi alhamdulillah masih senang. Ini supaya dia jangan ngap, tuh dikasih tuh. Nah, dikasih hawa dulu. Dan kalau dikasih hawa begini, tuh lihat apa tuh? Ini kan pandangan mata, ya kan? Jadi nggak busuk dalamnya. Kasih hawa dikit, asik dah. Teman dan sahabat, kata juga apa? Tuh, berakit-rakit dulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ini udah ada coret paling hitam lagi dah. Hai, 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 hai. Ini engkong tugasin kamu, ya. Ini paya yang pada bepentol di sini udah pada berbuah begini ya suka diambilin mulu. Saya kira cucu saya, nggak taunya emaknya bocah. Kalau nggak ada saya rasem, kagak ada payanya ini. Dipetikin mulu jadi habis dah. Tapi alhamdulillah, ini untungnya kebun begini nih. Ngiri ya, ngiri ya. Ini daun jambu mede. Ya, daun jambu mede. Ini buahnya aja ini buat apa namanya, kacang mede terkenal banget ini. Waduh, di Jakarta Nusantara terkenal banget ini daun jambu mede. Daunnya juga, bijinya juga. Pas, lihat kan? Ini daunnya aja nih kalau buat kita tutul sama sambel, lalaban. Waduh. Begitu makan bejegir, bejegir dah, bejegir dah. Bejegir dah. Nih. Ini memang buahnya belum ada. Tuh kan. Memang buahnya belum ada, tapi senangnya bukan main. Saya dapat dari sahabat saya di Rawakalong, namanya Bapak Lurah Wardi. Waduh, itu orang-orang baik. Saya dibekelin yang namanya duren. Mas, saya tanya, ini duren apa namanya, Ji? Ini namanya duren musangking. Nih, musangking duren. Nggak tahu rasanya gimana, bentuknya kayak apa. Mudah-mudahan kita doa sama-sama supaya ini cepat berbuah. Ya, 2-3 tahun lagi lah. Ini namanya rambutan rapiah. Ini dia. Emang buahnya belum ada, tapi ini jenisnya namanya rapiah. Rapiah. Gondok banget. Nah, ini juga sama, namanya durian musangking juga, cuman ini agak kekuning-kuningan. Mungkin agak kuning kali nanti buahnya, kita kurang paham dah. Di belakangnya juga ada cabe, ada lagi baik ini. Cucu gua ngikutin tapi nggak ngapa-ngapa. Ini mainnya bocah kemana sih lagi? Sini sayang. Ih, ya cucu gua kena ular bulu aja repot gua nih. Kenapa? Pakai oke nggak apa-apa. Nah ini namanya rambutan Aceh gula batu. Ini dia nih. Ini Aceh gula batu namanya. Nah, asik kan? Asik, asik, asik ya. Oh ya udah pakai, pakai. Tuh. Aduh, cucu. Ini namanya durian petruk. Ini cuk. Ini namanya rambutan Aceh Lebak. Tuh. Sini, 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 jangan berada di situ. Udah kayak Tarzan. Sini, sini, sini. Sini, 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 banyak nyamuk sini. Sana jalan, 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 jalan. Tuh. Udah banyak ranting-rantingnya, cabangnya juga banyak. Biasanya kalau setiap banyak ranting, banyak cabangnya, buahnya pasti banyak juga. Hei, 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 hei. Aduh, aduh. Pedas kamu, pedas pak. Nah ini namanya jambu bol namanya. Ini namanya jambu bol. Ini bukan jambu Jamaika. Nah, jambu bol sama Jamaika beda. Ini lebar-lebar daunnya. Ya. Nah ini yang kecil, yang mungil. Ini namanya duren bower. Tuh. Ini beda dengan duren yang lain karena ini cabangnya ada 3 gini tuh. Tuh ada 3. Tuh 2, 3. Biasa kan 1 cabang. Ini 3 cabang gitu. Namanya durian bawar. Ini buahnya nggak ketulungan kalau mulai berbuah. 3 RT pasti keduman nih. Bos juga ya. Oke, makasih banyak ya udah ngikutin perjalanan Bang Ucup Ngirin dengan koleksi puun-puun yang ada di depan rumah ya. Ini baru depan rumah, belum di belakang rumah. Pokoknya lebih mantap lagi dah. Puun yang ada Yang gede, yang bisa kepeluk 4 orang juga ada. Kalau gitu minum dulu aus. Keripik alami.